Ngaihak leiraga Birena hairei. Ibema baroni khrum ningbana pondagi nathoroklaba tena wagumna nathanda pairaklabi. Lamaina sakani habagi pukningda singnadrabi. Haugatlo matam khara leirabadi aikhoigi sakthiklaba haksang thigadabagi mi yamna laklagani. Mayamna laktringaida mafam asidagi khongsalasi. Aikhoibu kanbiriba Mahadeva adu darshan tawurasi. Bhakti gi leina mahaki khuyada katlurasi. Mitki pina sangomoina hairurasi. Uri reina kumlai. Magi phanabata yengba sangsara sida amok hanna mai uluduna kanaba leitre. Ngasidagi hauna nangi tung injabi oiragi. Mi sikpa narak singlakta koina satlasi. Isorgi nam sonduna thawai hingnarusi. Uphul waiful taibana aikhoigi phiset leiteng oirurasi. Lamaina saktuna manglamgadoraba aigi haksang asi nahakna kanbire. Aihak amuk hanna haksang asi pamdre. Nangi khuyada ngasidagi hauna katabani. Birena hairei. Ibema nangi thawai haksang kanbadi ai natte. Baroni Mahadevana aikhoi animaki thawai kanbibani. Aikhoibu thawjan biriba isoradugi khuyada nungai yaifaba bor nirurasi. Uri reina. Aigi kanabagidamagta isorda khurumba lakpa natte. Ningba thungnanabagidamag isorda siron tawge haiduna laksabasu natte. Mahadevagi khuyada thoidokpa bor nizaroi. Sumna khurumba laksabatani. Aina pamjariba bordi thamoige thuplaba kasinda yektuna thamjari. Karigumba ikuttagi nanthokrabasu aigi lakanungda yekliba sidi kaidaunungda sumutlaroi. Asum tauna wa manida ngangnaduna sabi sanawanimag Mahadevana laiba mafam adu tana satkri. Amasung uri mafam aduda laisang mandap amatasu leite. Sauraba upalamagi sandokriba masa mareng amasung akangbo nasing aduna mandapki matawgumna khanduna katukaral yatpa uri warina laisangi matawgumna khanduna prakritina semba mandap amasung laisangi makhada pukning nungaina siblinga adu ngandoiri. Miyoibagi amakpa pura dalangi mami pamdaduna mini yauba ngamdraba asikpa mafam asida ngandoiri male. Tawigumasung matam kaya kuinabu sikpagi. Magi phangamdraba khuya tanarakpada mina pungthan thankre. Sabi sanawanimag Mahadevagi khuyada tharo onduna laisi laithonba horakle. Sindur loduna laibakta namnakre. Amasung uri reina asi haina bor nirakle. Pokminnaraga laigi zata sasagi laikhok amada. Pokminnaraga useki mapokta tongminnazagi usha khudingda. Hauminnaraga pambi oina yasagi uri oiduna. Baroni numitki sandhyani. Pak sauraba tiyada thawa misakna muli thoktuna khara nganphung tauri. Amamba hingsabina taibang panbabu yotlage haibagumna thuna yangna paisilakle. Nongmaising singmaida horiba uzau singadu akibagi masak oina hingsabagi matawgumna musin muna tumin leptuna leiri. Nungthinda singthakta mina pik thalamba adu haujikti mi makholamata takidre. Matam adu sangawi haiduna mi punamak thuna hanakre. Khanghaudana nungsit satpa horakle. Singthakta thoidoknasu nungsit kan nansalakle. Nongleiga loinana nungsitna amuk humlakpada uwa punamak matol laipak sokpagumna hai homkre. Usa amaga thengnaduna una apungba marakta homjinduna masi khudingda swai laukre. Akangbu usa kya tektuna tarakle. Upanda mahum sariba useki mahum humdoktuna useksingna akiba khonjenda lakna khongba horakle. Lamhui khongalakle. Saji singna lepham leraktruduna tubat chenba horakle. Loknung khudingda prok swai lauba khonjal tamangaikre. Asiguma khudong thirba matam asida Rajkumar Birendra Singhana
ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯤꯡꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯒꯝ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯈꯤꯕꯤꯛꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯏꯟꯅꯅ ꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯂꯣꯛꯆꯞ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯇꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯎꯆꯨꯛꯇ ꯅꯦꯠꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯤꯟꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯉꯥꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯜ, ꯎꯔꯤ, ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ, ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯁꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ? ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯈꯥꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ? ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯕꯨꯕꯣꯟꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯦꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯝꯂꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯖꯔꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯑꯣꯝ, ꯀꯩ, ꯁꯥꯃꯨꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯖꯔꯕꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯒꯇꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ? ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯈꯔꯗꯪ ꯍꯣꯟꯐꯝ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯍꯨꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏ ꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯌꯨ, ꯈꯧꯔꯤ ꯆꯔꯝ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯎꯔꯕꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤꯕ? ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯁꯤꯕ? ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯈꯔ ꯀꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯨ." ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ 4-5 ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ, "ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ,
सा कईना थल्लबा सोंगलबा नारक असिदा पांगल सोनबी अइबु इथंता हुंदोक्तुना चटलगेरा नंगी सेंगलौ उदना सिबगी सरुक्ति इसिंग फंगदेदुना सिबना फै असि हाइदुना अमुक हन्ना लैमाई थक्ते तोख्रे बिरेना खली मतम मांगहंदुना कानररोय ngamba makai thuna ising soklurage adukki matik thengjalaklaga adukki matik khudong thiba helakani asi khanduna krong krong lawba khonjen tarakpa maikai adomda thuna yangna sangsinkhre khara satlaga yaugraba maningi khak yauba naidi ahanbada khonjel adu nungsitna humduna yamna nakna tarame hojikti khara khara lapthokibagum tawri marubhumi gi mayaida mari sikana ising khorang laba mibu ising gi mapai gumna uhanduna ngamkhai leitana wabada tahanbagumna krong krong lawba khonjel aduna sumatuna birenbu khara khara lapna puthokre mangla taibangla mafam khangkidre hansi kadaidano sasinsi kadaidano mafam khangjaduna ngaihaktang sap leptuna leire akon badori reina hayoba wa punamak hanna hana ningsing bahurakle siklaba matam asida asum tongna phaksin bahunade haiduna amuk hanna sangsilakle asum tongna khara khara sangsin khibada onthokpani uri rebu yamna thapna hundoklamle amaromda ising zenbagi khonjal taramba dusu takhidre uri reina lehoba maikai domdasu sana khongbu khonjal tarakle adu phawba birena atatpa leitana manglomda sangsilakle khara sangsilaga uwana koisinba khwaidagi sukpa mafam ama lei haiba khangle singdagi santharakpa piklaba iputki khonjalama arabadagi tarakpa binagi khonjalgumna thenglaba ehing aduda birengi waraba thamoi adubu waganu haina themjinba horakle khonjaladu amambada umangda atiyada tinkre ising soidana leire haiba khangladuna khonjaladugi matungina mamaduna amambagi marakta sangsinkre amasung usinasina ising khong adu yaure ising khonggi manungda masi amada sop launa karigumba jiba mana ising thakpagum tare yengthokibada maibongi matawgumna irang langba mit ani ure madu kai natana atai karisu natte haiba khangle madu ubada birenadu kokchawbi kakre lawai lemphugi sam sap yongre ising soksi kadai soknusi kadai arepa khangkhidre ising phangdaduna uriregi thawai thabagi sarukti aibu kaina charaga sasanu asi khanduna ising sokke haiduna kumtharakle tawigumasum patradi kadai uriregi awaba uduna ising sokani haiduna hekta malai patra lai leite habagi wakhal su tawrude hojik isingda kumtharaba matam asidadi patra yaude haiba khangle mamangdadi kaijaw amana mamit kuptana ngaiduna leire patragi wakhal tawduna laikhigadra pairakki losing ama laktuna kunja singthoktuna madu isingda lupsille makhut anina gunja adu paiduna mamai olagle makhut anisu gunja paiduna laikre khara satla nungda hekta thengi khara satla tingkhangda hekta palle tuminna satningba mafam aduda swai swai laukre satna tunglomda sotpet lauba sana tungin lapagi makhol tare asum tawna sena tura hawgatla tawduna lakpada lambi labuknaduna onthokpani uri reina lehauba mafam adu thiba phangkidre matam khara koisa chatlaga tungda uri reina makhongda heptuna lehauba upaladu musuk muna uba phangle uri reidi leiramdre thawa yaudraba haksangna akibagi masak oibagumna uri rei leitraba upaladu akibagi masak oikre amasung hingchai tamba mana uri rei bu sathoklaga ugi masak lauduna musuk muna lepla male haina singnarakle amambagi marakta thoina mamkhre mafam lanara male haiduna yengbada hana uri reina mon khanghoba nupaga dusu ukhong manakta adum mare masa mathantabu thajadraduna upagi akoibada maikai mari makta khoicha satpa horakle amasung karigumba sritnan mapot ama makhongda thengnare khungattuna yengbada makhum yaudaba thangsang ama oiramle aduda sunatana anakpada sama musuk muna phamduna leire kai asinauri regi thawai manghan kibadare mi I thakpada mayai karduna aibu sungai duna leiri male phare aibu sohal asan tawigumasum ningthau masa oibai hakna
Ikut chaba thangsang ama pairabada karamna isam samna sisige nupa macha thodang yenge asi haiduna maphaisom mari mari takhlaklei nungpak adu thangatuna kai tamna hunjankhre kai aduna ngrang ngrang ngangduna singnungdu thak thak ninganduna khubakna irai laina khatokre Birendra Singha thindana thangi kadam lauduna masa pumba thangna pumyom yomsinkhre sauningbana hakman khiduna kai adubu asamba kari sulaitaba lamuhigi matawgum ki khidre tanja aduda kari ki gaba maitai masadi yeknabaga hak thengnaraba matamda kari gumbadasu ki duna sendi Birendi thoidoknasu ras bangsani Bharat ki manungda athoiba ras bangsagi ina sauruklaba Birengi mapukningda akiba pokhidre khudong thiba tarabada yeknabaga hak thengnabada mathwai harauzaba ras bangsani adugumba akanba thoba ras bangsada poklaba Birengi makhut chaba thangsang adu paiduna thangi kadamna masa adu pumum yomduna maibungi matawgumna kaigi maikaida paisinkhre oh kadaidagi lemna mangadagi yengu kai jawasi masaga makoka tongan tongan takre pathak yengbiu singthakta lamaina tansilakladuna sangsapam leitrabi nupi masa ama sigadoba matam aduda Birena haksangi pangal sinaba yakhidaduna pukningi pangal sizinakre masa sigani haibagi pamuba leitana nupi masa adubu kanki haujikti kaigi mamangda pangal thopa matam yoroduna magi thangi haisingba sinaduna kaibu irai laina hatki kai halaba matungda Birena si nungpaktakta phamduna ngayaktang pothare matam madudadi atiyada no manglamba koktuna thawamisak paring paring thoktuna khara khajik nganba horakle siklaba mafam aduda mathanta sirabasu seminar si haina lakminari bu uri reibu mafam khangdana mangkhibaduda ngamkhai leitana wakre usa amatada tongminaba sikla anigi maraktagi ama phakrabagum lekhok amatada khambrangna satpa lei anigi maraktagi ama hekrabagum haujikta khawrangbagi maisakna ngawduna lehorabi uri rei adu mangkrabada ningba punama kairaduna hairai kaina aibu hatpra haibabu aina dum kai hatli he thangsang nahak asi asamba thang nate laina piraba thangni nangi napana kai hatle nangonda katnaba ai kariguma pot amata yaujatre aigi i taiduna nahak penbiro pangal solabi mipai thirabi uri rei adu sargagi lambida loinaba mi leitraduna mathanta phring phring songduna leiragani aihak magi matung inkrage sangjaraknaba mi kanba ngamdraba aigi punsi asi arembani asi haiduna mathantagi mangak samtamna thang adu haigatkre amasung kaklage haina thorang tawu maktada makharomdagi silakpa nungsit ka loinana hatle hatle aibu kanbiu haiba nupigi khonjelama yamna wangna asikpa thugaiduna hanna hanna tarakle khonjeladuna masin thoraba taagi matawgumna Birengi thamoida thinba horakle Birena masi hana kalluba thoi haiduna thang adu sagadi yepsinduna khonjel lakpu maikai adomda kanna sensinkre khara satlaga nupa mari mangana nupi masa adu singduna pubu urure Birena thuna yangna sangsilaktuna lambida pheka phaina thatuna hairai kana amata satpe ade lamhenba matang yawbada thangsang asina na kokakani chaninglagana nakhoina puriba nupi masa adu thadoklamu wa se ektabada nupi masa adu na jongthoraktuna Biren bu koladuna hairai pamuba nahakna ising sokpa sakringaida nungsi aitaba kangbu asina aibu phaduna purakliba asini asi haiduna nungsa thabet thabet holakle sikre haina ninglamba uri reibu amuk hana phanglabada Birengi nungaiba hainingai leitre adudagi nupa mari manga adu nupi huranba phaurakle haiduna phattaba thorangsingidamakta sajen tawduna purakpa thangsang adu thinarakle tawigumasung makhoina thiriba thang adudi Birengi makhutta leire thang thiba phangdrabada saibuna mamam paiduna Birenbu amuk hana koisinkhre Birena uri leibu manakta thamduna thangi kadam lauduna uru leiba horakle amasung uri leisu awana hondoktuna pamubagi mateng pangge haiduna khwangsak laksanba horakle matam adumaktada yokhok amamam paiduna nupa taramuk nungsa phuina honduna mafam aduda sangsilakle makhoi adugi maraktagi nupa ama sansilaktuna uri leigi khujeng paiduna ibema
Nupi masa ama lamay na sakre haiba pau taba du isa bu oira male khanduna ipade onthong na thawai warureda isa siramdaba sidi Mahadeva na kanbibani asi haiduna akonbagi kangbu aduna urirei bu puduna satkre munari ba por adu puduna satkraba duda Biren amasung nupi singlamba kangbu adu ingak maktuna ngai haktang tumin leinakre nupi singlamba kangbu adu gi marakta bupon yauri urirei gi mapa laktuna urirei pukhibada ingak maknari ngai matamda bubona Biren gi makhutta gi thang munkre bubona hairei aigi kaada yetliba nupa asigi mathwai laurasi asi haiduna mayam adu Biren bu ikoi sankre Biren adu tawpham khangdaduna tuminna mayai da leptuna laikre